olgem ausad, samal ajal toimusid kaks protsessi, mida mina hoiaksin siiski lahus. Üks oli see raha küsimine, ehk raha taotamine siis valitsuse reservist, millega tegelesin eksklusiivselt ainult mina, kuna presidendi kantselei juhi ülesandeks on eelarvega tegelemine. Ja samal ajal paralleelselt toimus teine protsess, ehk Riigikogus olid menetluses mitmed sellised tundlikud eelnõud, mäletame, mis kevadel toimus Riigikogus, ja tõenäoliselt oli ka näha, et millal need eelnõud vastu võetakse, kas president jõuab nad enne 1. juulit välja kuulutada või mitte. See eeldas seda, et meie maja inimesed, eriti siis siseblokki inimesed, kaasarvatud Toomas Sildam, oli pidevas kontaktis tõenäoliselt nii rahandusministeeriumiga, nii Riigikogu inimestega, kelle iganes veel, et lihtsalt olla pidevas samasuguses infoväljas, tuvastada ära, kuidas selle ajakavaga on. Kuna kaks paralleelset protsessi toimusid sama ajal tõesti, siis võis kellelgi jääda mulje, et neid seotakse, noh, kuna mõlemad otsad ju jooksid tegelikult välja rahandusministeeriumisse teiselt küljest ka muidugi Kadriorgu, siis aga ma kindlasti lükkaks ümber selle, et neid seoti tingimuslikult. Need mõlemad protsessid toimusid üksteisest sõltumatult. Kindlasti on siin üks probleemidest on sõnumite mõistmine. Sõnumite mõistmine adekvaatses vormis. Kes saab asjast ühtemoodi aru, kes saab asjast natuke teistmoodi aru. Mõni sõnum on teinekord esitatud sellises lõõpivas vormis, mis võib tekitada mulje, et tegemist on ka tõsis ettepanekuga. Seda ka siin eilses intervjuus rahandusministeeriumi kantsler ka ise tõdes, et ta ei olnud päris kindel, kas tegemist oli naljaga või nali pole see asja kohana, aga pigem sellise seltskondliku vestlusega lõõpivas vormis, et meil on raske. Kui rahandusminister mulle helistas, mille ta viitas praegu just ja mainis neid kuulujutte, siis ma küsisin loomulikult kohe Toomas Sildami käest, et millega tegemist on, kas sa oled midagi sellist teinud. Toomas Sildam ütles selle kohta, et jah, ta on rääkinud sellest, et meil on ühest küljest raha vaja, mis vastab teiste tõele, aga Toomas Sildam kui sisenõunik ei tegele eelarve kokkupanemisega ega raha ettepanekute või raha küsimuste esitamisega. Sellega tegeleb kantselei juht ja teatud tingimustel pea raamatupidaja. Toomas võttis omaks, et ta võib-olla kasutas mingisuguseid selliseid väljendeid selles seltskondlikus vestluses, mis võisid jätta mulje kellelegi, mingi vale mulje. Aga nagu öeldud, tegelikult olid mõlemad protsessid paralleelselt siiski käimas. Kui mina ajasin asju rahandusministriga rahalises küsimuses, siis Toomas ja siseosakond tegelesid just nimelt selle ajakava kokkupanekuga, millal ei vastavad eelnõud saavad valmis, kas need jõutakse enne suvepuhkust välja kuulutada ja nii edasi. Nii et asjaosal see ehk Toomas Sildami enda selgitus mulle oli see, et ta kindlasti ei ole neid sidunud tingimuslikus vormis. Nii mõlemast teemast on olnud juttu, aga need pole seotud oma ajal. Tahaksin ühe väga olulise detaili ära märkida siin ka muidugi. Seaduste välja kuulutamine käib natuke teistmoodi kui kokkulepete alusel. Kui Riigikogu võtab vastu mingi otsuse, mingi seaduse, see tuleb ametlikult Kadriorgu, sellega tegelevad presidendi kantselei juristid, õigusnõunik, president ise ja kui seadus vastab põhiseadusele, siis president kuulutab selle välja. Sellist võimalust, et tegemist oleks üldse kauplemisobjektiga, tegelikult ei eksisteeri. Nii et siin on ilmselt nagu kokku seotud mingi selline teoreetiline võimalus kellegi peas negatiivsete arengute tingimustes ja tegelikus.
tegelikkus ei käi sellisel moel, see ei ole võimalik.